Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan survei harga produsen gabah salawas Juni 2019 dilakukan di 10 kabupaten meliputi Tanah Laut, Banjar, Barito Kuala, Tapin, Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, Tabalong, Tanah Bumbu, wan Balangan. Berdasarkan komposisinya, jumlah observasi harga gabah didominasi gabah kering panen sebanyak 56 observasi. Survei harga produsen gabah salawas Juni 2019 dilakukan di 10 kabupaten meliputi Tanah Laut, Banjar, Barito Kuala, Tapin, Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, Tabalong, Tanah Bumbu, wan Balangan. Berdasarkan komposisinya, jumlah observasi harga gabah didominasi gabah kering panen sebanyak 56 observasi. Di bulan Juni 2019, harga terendah di tingkat petani sebesar Rp4.000 sakilonya, dengan varietas Ciherang terjadi di Kecamatan Tapin Tengah, Kabupaten Tapin, wan Kecamatan Angkinang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, serta varietas IR 66 nang terjadi di Kecamatan Angkinang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Harga tertinggi mencapai Rp8.800 sakilonya, terdapat di Kecamatan Mekarsari, Kabupaten Barito Kuala, dengan varietas Siam Mayang. Demikian dipadahakan Kepala Badan Pusat Statistik Kalimantan Selatan Diah Utami wayah jumpa media. Dibandingkan bulan sebelumnya, rata-rata harga gabah kualitas gabah kering panen di tingkat petani, ujar Diah Utami, naik 3,36% dari Rp5.004,32 sakilonya di bulan Mei 2019 menjadi Rp5.172,27 sakilonya di bulan Juni 2019. Di mana pada bulan ini transaksi nang terjadi lebih banyak varietas unggul seperti Ciherang, Invari, wan Mekongga. Sedangkan varietas lokal antara lain Siam, Siam Mayang, Karang Dukuh, wan beberapa jenis siam lainnya masih stabil. Begitu jua harga gabah di tingkat penggilingan naik 3,34% dari Rp5.090,61 sakilonya di bulan Mei 2019 menjadi Rp5.260,54 sakilonya di bulan Juni 2019. Dan kalau kita lihat harga tertinggi di tingkat petani adalah GKP varietas Siam Mayang, yaitu terjadi di Kecamatan Mekarsari, Kabupaten Barito Kuala, yaitu harga tertingginya sebesar Rp8.800 per kilogram. Sedangkan harga terendah yaitu sebesar Rp4.000 per kilogram dari GKP varietas Ciherang atau IR 66 di Kecamatan Tapin Tengah, Kabupaten Tapin, dan Kecamatan Angkinang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Secara umum, komponen mutu gabah selawas bulan Juni 2019, ujar Diah Utami, masih cenderung fluktuatif dengan perbedaan nang kada terlalu besar. Pada bulan ini terjadi kenaikan relatif kecil persentase kadar banyu. Begitu jua kadar hampa wan kotoran mengalami kenaikan dibandingkan bulan Mei 2019. Rata-rata kadar banyu wan kadar hampa atau kotoran gabah kualitas GKP bulan Juni 2019 masing-masing sebesar 14,92% wan 4,49%.